السلام عليكم. العمل الأول بالوحدة الخامسة يتضمن المواضيع التالية: Surface Anatomy of the Chest، Surface Projection of the Heart يعني Precordium، Auscultatory Area of the Valve، وال Somatic and Visceral Nerve. Knowledge of the anatomical knowledge of the skeletal system and the soft tissue is landmark and line of orientation is essential. ليش؟ لأنه تمكنك to delineate the internal structure on the chest wall. اثنين، تمكنك to localize the proper site for auscultation، the heart and the lung. ثلاثة، to identify a proper or safe site for approach to the pleural cavity and pericardial cavity. It is essential to know surface landmark بال chest wall. تالي ال chest wall يتكون anteriorly من ال sternum and posteriorly من ال thoracic vertebra. Laterally from ribs. And ال sternum has three pieces: manubrium sterni superiorly, body of the sternum, and the xiphoid process. Junction between ال manubrium and ال body هي هاي manubrio sternal junction هاي، او يسموها sternal angle or angle of Louis، is very important landmark, okay? And the junction between ال body and ال xiphoid process يسموها هذا xiphosternal junction. واضح؟ ال superior border of the ال manubrium there is notch، هذا يسموه هذا suprasternal notch or jugular notch، very important because posterior to the notch you can palpate the trachea, which is centrally located. For any deviation in the trachea during your palpation, you can know that is mediastinal shifting, okay? يعني انه هذا فحص كلش مهم على مود تعرف انه ال deviation of the trachea, okay, by palpating ال trachea above or behind the suprasternal notch. To the lateral side of the superior border, you can palpate the medial end of the clavicle, okay? The medial end, which is articulated with the manubrium sterni at the junction of the sternoclavicular joint, okay? And laterally, lateral end of the clavicle articulate with the acromion at the acromioclavicular joint, and you can palpate the whole extent of the trachea because it is subcutaneous, okay? تحدد المنتصف ال clavicle وكان وتقدر ترسم ال midclavicular line, which is imaginary line, an imaginary line, okay? ال body of the sternum قلنا من تتحسس ال suprasternal notch تنزل لي جوا تقدر تتحسس البروز، تشوف هنا البروز of the sternal junction or sternal هي sternal junction at the level. ليش هاي كلش مهمه؟ قلنا لانه تكون at the level of the second ribs, second rib, okay? فتستخدم هاي قلنا very important landmark لانه you can counting ال rib. ليش؟ لانه تكون هاي بارزه الى الامام قليلا، فيمكن ان تتحسسها، واذا قدرت تتحسسها تقدر تتحسس ال second rib، زين؟ وبعدين تقدر تحسب ال ribs، يعني جوا يكون ال intercostal space الثاني وال rib الثالث وهكذا، counting ال rib، زين؟ اثنين، ال xiphisternal junction هنا. يكون وين تحسسه؟ تقدر تتحسسه بال epigastric region and الما costal margin، هذا اللي يتكون من ال rib 7 و8 و9 و10. هذا ال margin يسوي angle ويا ال xiphisternum، يسموها هاي inferior sternal angle، اللي راح تتقسم بال xiphoid process الى two joint، left و right xiphisternal joint، okay، sternal joint. ال line of orientation، قلنا ال line of orientation هي imaginary line اللي نستخدمها احنا على مود ال localize or determined ال internal structure. شنو هاي؟ لما يكون mid clavicular line، هذا ال mid line اللي يمشي بمنتصف ال sternum، منتصف ال sternum ويقسمه الى قسمين. ال mid clavicular line من المنتصف ال sternum، ال vertical line اللي يمر بالمنتصف ال sternum. anterior axillary line اللي يمر بال anterior axillary fold اللي يتشكل بال pectoralis major. ال posterior axillary line اللي يمر بال posterior axillary fold اللي يتكون بال latissimus dorsi، زين، و scapular line اللي يمر بال angle، inferior angle of the scapula، okay، from the posterior. هذني قلنا شنو؟ Imaginary line، يسموهن line of orientation، okay، line of orientation. ذني هذا هو ال midsternal، okay، وهذا ال mid clavicular line، وهذني ال axillary lines، anterior، posterior وال mid axillary line. Surface projection of the heart اللي يسموها precordium يمكن تحديدها في أربعة نقاط. النقطة الأولى تكون هنا على بعد 1.5 inch from the sternum على ال second intercostal، على second cartilage، second costal cartilage، okay. قلنا ال rib يتكون من جزئين، يتكون من bony part laterally و medially يتكون من ال costal cartilage، يسمونه cartilage، مو كله bones، ال medial end مالته هي cartilage، فيكون يسموها costal cartilage، okay. فهاي هي ال sternal angle او angle of Louis، okay، وهاي ال suprasternal notch، okay، وهذا هو ال manubrium sterni، هذا ال body of the sternum، وهذا ال xiphoid process، okay. وهاي قلنا ال costal margin، هذا ال costal margin، okay. وهذني ال ribs. ال ribs قلنا جزئين، bony part medially اللي تتصل بال sternum هي costal cartilage يسموها. فاني ال heart شلون احدده؟ النقطة على ال second costal cartilage تبعد 1.5 inch from the mid line، ال mid sternal line، هذا ال mid sternal line هنا، okay. النقطة الثانية على النقطة الأولى كانت على ال lower border of the second costal cartilage، النقطة الثانية على ال upper border of the third costal cartilage، third costal cartilage، okay، مسافة 1 inch from the mid clavicular line. النقطة الثالثة تقع على ال 6 costal cartilage، okay، مسافة نص انش، مسافة نص inch from the ال mid sternal joint. النقطة الرابعة تقع بال fifth intercostal space، لان هذا هو ال rib الخامس، فال space الجوا هو الخامس، ال space الخامس. هو احنا عندنا الاضلاع 12 زوج من الاضلاع، ال space الموجوده بين الاضلاع 11. ليش 11؟ لانه ال lower ribs ال 11 وال 12 يكون هذا floating، ما يوصلن anteriorly. اللي يوصل anteriorly ال rib العاشر. والاضلاع تتقسم الى قسمين، قسم تتصل مباشره بال sternum مثل الواحد هذا through their costal cartilage، هذا واحد، هاي اثنين، هاي ثلاثة، هاي أربعة، هاي خمسة، هاي ستة، هاي سبعة. هذني كلهن. تتصل مباشرة، يعني من 1 إلى 7 يتصلن مباشرة إلى ال sternum anteriorly through their costal cartilage، لكن 8 و9 و10 هذن يتصلن بال sternum بس indirectly. شلون؟ ال rib الثامن يتصل بال costal cartilage of the ال rib السابع، وال rib التاسع يتصل بال costal cartilage of ال rib 8، والعاشر هم كذلك، okay؟ والعاشر كذلك. ال 11 وال يسموها floating، okay؟ يسموها floating، okay؟ فهذني يسموها true و false، true يعني typical و atypical. ال typical هي تتصل بال rib مباشره، وال atypical هي تتصل غير مباشره، okay؟ فهسه احنا هنا النقطة الثالثة قلنا تتصل تكون نص انش عن ال mid sternal joint، mid sternal line، okay؟ النقطة الرابعة تقع بال fifth intercostal space just medial to the ال mid clavicular line. هذا ال mid clavicular line اللي هو يمر، ال vertical line اللي يمر في منتصف ال clavicle، هاي هي ال clavicle، فهنا هي المفروض مكانها، okay؟ فمن منتصف ال clavicle و down هو هذا ال mid clavicular line. فالنقطة الرابعة تكون just to the medial side of the mid clavicular at the fifth intercostal space، مسافة 9 سنتيم او 3.5 inch from the ال mid sternal، okay؟ فاذا وصلنا ال lines between الاربع نقاط هذني راح نحصل على ال surface projection of the heart، يعني هذا موقع القلب، okay؟ فتشوفه شنو؟ خلف ال sternum، ها، slightly tilted to the left، okay؟ وتقريبا 1 third يقع بال right side و 2 third بال left side، ها، resting on the diaphragm، لان ال diaphragm يكون ال shadow of the diaphragm at the junction of the body ويا sterna اللي ويا xiphoid process، xiphosternal joint، at the xiphosternal joint، level of diaphragm. فهنا معناه ال inferior border of the heart sitting on the diaphragm. فال heart هذا ال surface projection نشوف به four lines: هذا ال superior border between النقطة الأولى والثانية، ال right border slightly convex يكون formed mainly by the right atrium، زين؟ ال inferior border، هذا ال inferior يكون concave and اللي هو بين النقطة الثالثة والنقطة الرابعة، okay؟ وال left border بين النقطة الرابعة والنقطة الأولى يكون concave، هذا formed mainly by the left ventricle، okay، and left auricle. هاي بالنسبة إلى ال projection، surface projection pericardium of the precordium of the heart. surface projection of the heart نقصد به شنو؟ precordium of the heart، okay؟ ال surface projection of the valve بصوره عامه، احنا اربعه valve عندنا: pulmonary valve و atrial valve و mitral valve و tricuspid valve. tricuspid valve هو ال valve ما بين ال right atrium وال left ventricle، العفو، right atrium وال right ventricle. ال mitral valve هو between ال left atrium وال left ventricle. ال aortic valve هذا between ال left ventricle and the aorta، ascending aorta. pulmonary valve between ال right ventricle and the pulmonary trunk، okay؟ pulmonary trunk. بصورة عامة، anatomical speaking، انه location of the valve يكون behind the sternum، كلهن behind the sternum، زين؟ ال pulmonary يكون at the medial end of the second third costal cartilage، زين؟ ال atrial valve يقع على. بال third intercostal space على ال lateral border of the sternum, okay? ال mitral valve يقع on the medial half of the sternum، يعني بال fourth، بال third intercostal space، third intercostal space، وال tricuspid يقع بال fifth costal cartilage بال mid sternal line، عند بال mid sternal line. فيشوفهن شنو؟ An oblique line، ال valve behind ال sternum، behind ال sternum, okay? ثلاثة costal cartilage، ثلاثة intercostal space، خلف ال border، right border of the ال sternum. ال mitral valve بالرابع intercostal space، خلف ال left half of sternum، وال tricuspid valve يكون بيقع خلف ال sternum، خلف ال sternum at the level of the fourth intercostal, okay? فهذن ال valve. لكن انا من اريد اجي اسمع ال sound of the valve ما اسمع بال anatomical location. ليش؟ لان راح يصير شنو؟ راح يصير mixing لل sound، ما اقدر اميز الصوت بيناتهم لانه كلش متقاربات مع بعضهن. فلازم اني اسمعه ب location بحيث يكون isolated for that sound، وهذا ال best location يكون في ال direction of pumping the blood from that valve, okay? فال pulmonary يدفع الدم، الدم من يمر بال pulmonary يندفع بهالاتجاه هذا. ف best location for auscultation لل pulmonary راح يكون to the left parasternal second intercostal space, okay? اما ال direction of pumping ال blood through ال pulmonary valve يكون بهالاتجاه هذا. فال best location for auscultation ال aortic valve يكون شنو؟ هنا بال second intercostal space parasternally, okay? ال best location of auscultation ال mitral valve، الدم يندفع بهالاتجاه، هو at this location، يكون بال fifth intercostal space just medial to the ال mid clavicular line, okay? And the best location for auscultation of هو بال lower part of the sternum، زين؟ Lower part of the sternum on the right side هنا, okay? فهاي ال location of the localization of the ال apex. ال apex يكون هنا. ال apex هي ال lowermost، تعريف ال apex هي ال lowermost, outermost visible or palpable beat of the heart هنا. فشو نسوي احنا؟ اما نباوع عليها by inspection، نشوف وين ال lowermost, outermost visible beat، فهي هاي ال location، نخلي ايدينا عليها، او اذا كان سمين المريض فاحنا شنو؟ نخلي ايدينا ونتحسسها. اذا تحسسنا ال lowermost, outermost beat فهو هاي ال location of the. Normally وين تصير؟ بال fifth intercostal space, just lateral, just medial to the midclavicular line, 9 centimeter from the ال midline, okay? ف any deviation الى ال apex beat، قد نتحسسها هنا او قد نتحسسها هنا، معناه شنو صاير عنده؟ صار عنده cardiomegaly، يعني cardiomegaly صار عنده, okay? فهاي قلنا احنا ال هاي هذا هو ال sternum anterior، هذا from the sagittal view. فهذا ال vertebra وهذا ال sternum. ال sternum قلنا يتكون من 3 piece. ال piece الاولى قلنا هي ال manubrium وال body وال xiphoid process. ال junction between manubrium و sternum قلنا عليه sternal angle، يكون هذا at the level of the الخط ال horizontal plane اللي يمر بين ال T4 وال T5, okay? Posteriorly, okay? فهذا very important landmark. اولا تساعدك بال calculating ال ribs and ال intercostal space. اثنين، there is certain anatomical event. occur at this location. هسه راح بعدين من ندرس ان شاء الله اكثر راح نعرف هذني شنو. ال main things هو انه ال arch of aorta، okay، بداية ال arch ونهايته تكون at the level of the sternal angle or manubriosternal angle or angle of Louis، كلهن اعني انه هذا ال level، okay. وهنا ال suprasternal notch عندي، واضح عيني؟ وهذا قلنا ال heart بعد ما سوينا له location، نشوف حددناه على السطح على ال chest wall، فبيش متمثل؟ هذا ال superior border اللي قلنا يمر بالنقطة الاولى للنقطة الثانيه، وهذا ال right border وال inferior border وال left border. ال left border formed mainly by the left ventricle، زين، and base of ال auricle، left auricle، زين. ال right border formed by the mainly by ال right atrium، okay، ال right atrium. ال inferior border formed mainly by the right ventricle and a small part from the left ventricle، okay. Superior border formed by the right by the left atrium وكذلك ال right atrium، العفو، وال major arteries، major ال vessels اللي تدخل لل heart، اللي هي superior vena cava، ال ascending aorta، وال pulmonary trunk. ال apex قلنا حددناها، ال apex هي lower most outer most palpable or visible، زين، فتكون هاي بال mid clavicular line 3.5 inch or 10 سنتيم from the ال midline. وهنا ال auscultatory area عرفناها وين. احنا ما نفحص بال anatomical location، يعني ال auscultatory area not match ويا ال anatomical location of the pulse، okay. نفحص في منطقة تكون بعيده، تكون isolated for ال valves. فعرفنا انه ال pulmonary نفحصه بال second left parasternal space، ال atrial نفحصه بال second right parasternal space، ال tricuspid نفحصه ال lower right sternal border، اما ال mitral عرفنا وين نفحصه. هنا أنا هسه شنو نفحص؟ لانه هاي تكون بال typical site for auscultation ال mitral valves. النقطة الثانية اللي اريد احكيها هي على هنا عندك هذا ال view، ال inner surface of the posterior chest wall، شايلين كل structure ات ال heart، ال lung، ومطلعي لك ال posterior wall from ال inner surface of the posterior wall. شو نشوف هنا؟ هاي ال ribs و intercostal space الموجوده، و posterior لهذا ال vertebral هنا column، وعلى جانبيه اكو ال sympathetic chain. هاي ال sympathetic chain اللي قلنا شنو بيها؟ sympathetic ganglia اللي هي.